Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara biyadihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, al-alim al-ulama ingkang kawula hormati, panjenenganipun Simbah Haji Ali Mahmudi, panjenenganipun Al-Ustaz Mulyatin lan sedaya para jamaah Masjid Al-Istiqomah, para bapak, ibu, kang mas, adik lan mbak Yu, sedaya ingkang sami rawuh, sedaya ingkang kawula hormati. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kula lan panjenengan dikumpulkan pada malam hari yang mulia dan utama, malam hari Jumat Sayyidul Ayyam. Dikumpulkan untuk mengkaji, mempelajari kitab yang paling mulia dan utama, yaitu kitab suci Al-Quran, yang diberikan sebagai mukjizat kepada Nabi yang paling mulia dan utama, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dijadikan sebagai petunjuk umat yang paling mulia dan paling utama, yaitu umat Muhammad yang di dalamnya terdapat kula lan panjenengan. Semoga dengan segala kemuliaan yang Allah berikan kepada kita di malam hari ini, kelak di yaumul mahsyar, yaumul qiyamah, yauma la yanfa'u malun wala banun, kembali Allah mengumpulkan kita dalam keadaan yang mulia dan utama. Amin Allahumma amin. Hadirin yang dirahmati Allah, kita lanjutkan kajian kita tafsir Al-Quran, tafsir Ibnu Katsir, surah Al-Mu'minun ayat ke-102. Kados biasanipun kawula maos talaki nuntuni mangke panjenengan nirokaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Wa man khaffat mawazinuhu faulaika alladzina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun. Talfahu wujuhahumun nar
wa hum fiha kalihun. Alam takun ayati tutla alaikum fakuntum biha tukadzibun. Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhallin. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Wa man yad'u ma'allahi ilahan akhar. Kelihatan ya? Qala ya. Qala kam labistum fil ardi adada sinin. Qala saufiya ya. Tadi itu saya kata nih. Qala saufiha wa la tukallimun. Innahu kana fariqum min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Yukhbiru ta'ala annahu idza nufikha fis-sur naf'atun nusyur wa qama an-nas minal qubur. Allah Subhanahu wa taala memberikan kabar tentang keadaan manusia kerak tenggene mahsyar nggih punika marrajihat hasanatuhu ala sayiatihi walau biwahidatin. Barang siapa sapa wonge ketika somben ditimbang amale ternyata amal apike iki luwih onjo ngungkuli amal olone senajan walau biwahidatin, senajan punjule namung satu huruf atau 1 kilo atau 1 gram, maka orang tersebut faulaika humul muflihun, yaitu orang-orang sing bejo selamat sangka neraka lan bakal dilebokake swarga. Allahumma amin. Qala Ibnu Abbas bercerita tentang ayat ini. Ulaikal ladzina fazu bima talabu wa naju min syarri ma minhu harabu. Orang-orang yang demikian itu ya, orang-orang sing mendapatkan apa yang ia cari dan mereka selamat dari segala sesuatu yang dapat menyusahkan hatinya. Suwali'e wa man khofat mawazinuhu, sapa wonge sing enteng timbangane, artine amal apike niku mung sithik, akeh amal olone, faulaikal ladzina khasiru anfusahum, wong-wong sing ngeten iki termasuk golongane wong sing rugi, wahalaku, dan orang-orang yang akan rusak, wabau
wong sing bakal cilaka. Naudzubillah min dzalik. Tentang ayat ini ada hadis waqal Al-Hafidz Abu Bakar Al-Bazzar, Imam Al-Bazzar, hadatsana Ismail bin Abil Haris, hadatsana Daud bin Mukhbar, hadatsana Shalih Al-Marwi an Sabit an Banani wa Ja'far bin Zaid wa Mansur bin Zadan an Anas bin Malik. Ya, diceritakan dari sahabat Nabi yang bernama Anas bin Malik. Qala innallaha malakan al-mukhbira muwakilan bil mizan fayuti bin abdan fayuqafu baina kataifi al mizan fa in saqala mizanhu nada malikun bi sautin yasma'uhu al khalaik saidun fulan. Allah Subhanahu wa taala niki wis masrahaken nggih utawa wis memberikan tugas kepada malaikat sing ditugasi dikongkon nimbang ngamale manusia. Dan ini adalah hak. Kaya napa niku nek nalkin mayit kan ngoten niku. Bahwa mizan itu hak, onone alam mahsyar itu hak. Ya. Artinya pasti terjadi. Kabeh manusa niki ditimbang ngamale, nek ternyata amal baiknya ini lebih banyak daripada amal buruk, maka akan ada malaikat sing ngumumke bahwa fulan bin fulan termasuk golongane wong sing bejo. Alhamdulillah. Allahumma. Begitu juga nek ana wong nggih sing ditimbang ternyata amal Allah niki luwih akeh tinimbang amal apike, mangkane langsung ana malaikat sing undang-undang pengumuman nggih. Ya nek cara nganu nggih diumumke ngoten niku. Pengumuman kaya wong lomba kan diumumke nggih. Pengumuman bahwa fulan bin fulan dinyatakan sebagai orang yang celaka, ahlun nar. Naudzubillah min dzalik. Makanya di dalam teori pemahaman ahlus sunnah ya, ahlus sunnah bahwa itu ada 3 golongan. Ini yang membedakan paham ahlus sunnah dengan paham akidah Mu'tazilah. Ahlus sunnah niku 1 golongan, yaitu wong sing mlebu swarga tanpa ngicipi neraka. Nomor 2 ne ana wong iku sing waline itu wali awam. Wali awam itu ya wong iman Islam nggih, tapi ya khilaf. Jamaah ya oke, ngaji ya oke, tapi maksiat ya jalan terus. Lah wong sing ngene iki tetep diadili dhisik dilebokke nang jero neraka sesuai dengan kesalahannya, sesuai dengan dosa-dosane. Setelah selesai masa hukumane, maka akan diangkat direbokke teng ngene swarga. Golongan yang ketiga yaitu wong sing buku catatan amal ditokno, diceplokno nang gone gegere, iku berarti selawas-lawase nang gone neraka. Naudzubillah min dzalik. Lah paham Mu'tazilah ngeten iki mboten mengakui meskipun ayatnya jelas. Suma aurasnal kitabal ladzina sofaina min ibadina jelas. Wa amma utiya kitabahu biyaminihi jelas. Wa amman utiya kitabahu bisimalihi jelas. Wa amman utiya kitabahu wara'a dhahri juga jelas. Tapi Mu'tazilah itu orang yang selalu mempunyai ukuran kepada rasionalisme. Nek masuk akal ya ditampa, nek ora masuk akal ya ora ditampa. Niku Mu'tazilah. Lah bagi pemahaman Mu'tazilah ngoten niku jare mereka, menurut pemahaman mereka ora masuk akal. Masuk wong ana nang neraka terus munggah nang swarga. Iki terus piye modele? Gak masuk akal. Neraka ya neraka, swarga ya swarga. Nah, ini yang membedakan Ahlus Sunnah dan juga Mu'tazilah. Nek Ahlus Sunnah niku ciri-cirine jelas. Apapun yang disampaikan Al-Qur'an, apapun yang disampaikan oleh sunnah, meskipun kelihatannya akale manusa ku ora iso mencerna karena keterbatasannya, tetap diimani lan dipercaya. Nek Mu'tazilah sewalike nggih ya sing masuk akal, yang harus bisa dibuktikan secara empiris menurut mereka. Nah, salah satu ciri-ciri Mu'tazilah niku bahwa manusa itu 100%
bisa menentukan pilihannya sendiri tanpa ada campur tangan Allah. Itu ciri khas Mu'tazilah. Mereka itu biasanya orang-orang yang berpikir pikirannya cerdas, ya. Karena dia itu nopo-nopo diukur karo kemampuan akal. Dia lupa bahwa kemampuan akal itu terbatas. Gini apa nggih? Nah, kemampuan akal itu terbatas. Jadi ketika kita ahlus sunnah niku ya sudah apapun yang disampaikan, instruksi yang disampaikan Al-Qur'an, yang disampaikan oleh sunnah, ya sedeng ra sedeng ya at-taslim wal inqiyad. At-taslim itu artinya menerima, inqiyad itu meyakini. Meskipun ketoke ora masuk akal nggih. Nah, ya harus disedeng-sedeng. Karena sih benar itu bukan tidak bisa dirasionalkan, tapi kelemahan pemikiran manusia yang bersifat lemah sehingga tidak bisa mencerna, kadang-kadang tidak bisa memahami apa yang diinstruksikan oleh Al-Quran dan Sunnah. Ya sebetulnya iman, ya, kafah. Lanjut, talfahu wujuhahum nar wa hum kalihun. Talfahu wujuhahum nar, ya. Kama qala ta'ala wa tasha wujuhahum nar, diuncalno raine iki didhisikno, artine dicekel sikile diuncalno. Wa qala Ibnu Abi Hatim, nah, atas ayat ini diterjemahkan atau ditafsirkan dengan hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abi Hatim. Hadatsana Abi, hadatsana Farwah, Abi Al-Marrar, hadatsana Muhammad bin Sulaiman Al-Asbahani an Abi Sinan an Abdillah an Abi Hurairah. Inna jahannama lamma siqalaha alwa talqahum lahabahuma. Neraka jahanam niku sensitif. Artinya sensitif niku ketika wong kafir utawa wong sing ahli pendosa iki lagi di napa niku lagi dicerakno niku wis digubel karo jilatan apinya. Jadi artinya sensitif niku ngoten. Jadi begitu roh wong kafir iki lagi minggring-minggring disaut. Nek cara ombak niku disaut karo ombak. Niku disaut karo ombake api neraka. Jadi neraka jahanam niku neraka sing terkenal paling sensitif, artinya paling loro. Jadi lagi jarak piro disaut dhisik wis gregeten. Niku maksud dari talfahu wujuhahum wa hum kalihun. Wahum kalihun iki menurut Ibnu Abbas abisun. Abisun niku ya merengut. Jadi wong-wong ape dilebokno nang neraka mesti niku kan merengut. Nggih napa nggih? Makanya ada hadis nggih. Hadis ini sering diungkap oleh imam besar Imam Abu Hanifah. Bahwa perlune wong mukmin itu wajah ajir, senyum. Karena salah satu ciri-ciri ahlul jannah itu wong sing akeh senyume. Orang yang berbahagia. Sebab nopo? Sebab wajah sing ajir, wajah sing akeh senyume itu adalah sebuah indikator dia itu mensyukuri nikmat Allah. Orang yang bersyukur, orang yang bahagia itu bukan berarti orang yang tidak mempunyai masalah. Salah. Semua orang pasti punya masalah. Orang yang selalu tersenyum, orang yang selalu ajir wajahnya itu adalah orang yang pinter manajemen kolbunya, pinter noto atine. Masalah yo akeh. Nggih sawang sinawang nggih padha wae. Jenengan nyawang kula kepenak, kula nyawang jenengan kepenak. Padahal asline padha wae, ya duwe masalah ning bentuke dhewe. Kenapa kok selalu bisa tersenyum? Kenapa kok selalu bahagia? Ya pinter-pinternya dia sendiri, manajemen qalbu. Pandai-pandainya dia berdamai dengan perasaannya sendiri. Makanya Abu Hanifah niku nek ana murid-muridnya niku sing ketok sedih niku gedeng. Bahkan kita ngelombrot niku gedeng. Jadi ngetok-ngetoke wong Islam kok sedih, kok susah men. Jadi wong Islam ketok sing bahagia, ketok cerah. Jadi ini juga sebagai syiar. Karena wajah sing merengut iku koyok-koyok ora nrimo karo takdire Gusti Allah. Ini berbahaya sekali. Ada ancaman dari hadis qudsi. Sapa wonge sing ora sabar dengan cobaanku, Allah maksudnya nggih, ora ridho dengan takdirku, keluarlah dari bumiku, carilah Tuhan selain aku. Berbahaya sekali.
Jangan sampai ya, hanya satu permasalahan yang membuat kita menjadi sedih, melupakan ribuan bahkan jutaan kasih sayang Allah, nikmat Allah yang diberikan kepada kita sejak kita lahir sampai sekarang. Ini dihitung ora banding kok. Susahe jenengan niku karo nikmate Allah sing diwehno ya ono nganti ya ene niku ora banding. Makane ora macem nek merengut wong Islam niku ora macem. Berarti nek merengut itu enggak paham dia. Tidak bisa berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Tiru bagaimana Nabi Ayub. Nabi Ayub niku dicoba lara 7 tahun. Digremang-gremengi bojone oleh Mas, kowe ku yo nabi, dongamu ku yo mandi, mbok yo ndonga supaya sakitmu iki disembuhkan karo Allah. Jawaban Nabi Ayub, aku izin. Aku ku diwehi nikmat 70 tahun. Lagi dicoba 7 tahun kok geger, aku izin Dik. Subhanallah. Maka para kekasih Allah itu cara pandang pikirannya itu sederhana dan simpel. Hanya dengan berbijak kepada hadis wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu hudan. Beramallah kamu untuk akhiratmu koyok-koyok sesok kamu sudah meninggal. Maka enggak ada yang pusing. Digedeng kancane, gedeng tanggane, kecewa karo biasa saja. Alah paling aku sesuk ya wis mati aku. Lah apa kok tak pikir susah-susah. Sing penting ndak sing tak cari ridhone Gusti Allah. Jadi sesimpel itu. Jadi bukan berarti orang sing bahagia itu wong sing kepenak, hartanya melimpah, tidak. Wong sing bahagia itu wong sing iso sugih atine, akeh syukure, akeh matur nuwune kare Gusti Allah. Ya tinggal niku wow sesederhana itu. Makanya ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Jadi ingatlah para kekasihnya Allah itu tanda-tandane la khaufun. Tidak ada sedih wala yahzanun, ora khawatir apa-apa. Karena sing dipikirno ndekne alah bareng esuk mati kok susah-susah ku lha apa. Penting iki awak dhewe luru ridane pangeran esuk mati. Jadi sesederhana itu. Nah, maka dengan demikian tidak patut kita sedih sing berlebihan. Maka di antara dongane Kanjeng Nabi sing sering dibaca terus-menerus itu nggih, Allahumma inni a'udzubika minal husni. Ya Allah, saya berlindung dari Engkau kepada Engkau, maksudnya saya berlindung kepada Engkau dari sifat susah. Sebab sifat susah kemarin wong ora bersyukur. Nah, begitu. Wahum kalihun, itu artinya wong merengut. Jadi wajah kita jangan sampai wajah sing merengut, tampakkan kebahagiaan. Wahum fiha kalihun. Alam takun ayati tutsla alaikum fakuntum biha tukadzibun. Hada takri'u minallah. Ayat ini adalah celaan dari Allah. Wa taubihun li ahlin nar. Melehno kepada ahli neraka. Alama irkabuhu minal kufri wal ma'sami wal maharimi. Ketika orang-orang kafir, wong-wong pendosa dilemparkan di neraka jahanam, niki diwelehna karo Allah, alam takun ayati tutla alaikum. Fulan si A si B, kowe kok iso mlebu nang neraka ngene iki, apa mbiyen ora tau ndungu kiai-kiai, ustaz-ustaz sing menyampaikan ayat kepada kalian? Mereka jawab, nggih Gusti sampun, tapi kami mendustakan. Nauzubillah min dzalik. Ada cerita menarik nggih. Niki diceritakan di dalam kitab Khilyatul Auliya. Sok ben niku ana wong ahli neraka, loro dipanggil karo pangeran. Dintas. Si A dan si B. Si A, kowe kok iso mlebu neraka ku apa mbiyen ra pernah ndungu dakwah? Nggih Gusti, kula nggih mun mireng. Lah kok ora iman? Nggih mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Lah kowe kok iso mlebu neraka piye si B? Nggih sami Gusti. Ya wis, kono lek ndang balik nang neraka meneh. Lah sing si A niku balik nang neraka cepet-cepet. Langsung cepet-cepet lek nyemplung, biur. Lah sing siji iki glena. Ditakoki deh, malaikat sing cepet iku njajal entasno neh gorene. Takoki, kowe kok nang neraka kok seneng koyo ngono ku piye? Dijawab, kula niki menyesal Gusti.
Biyen nang donya niku jenengan panggil, nggih panggil salat, panggil ngibadah, niku gak tau teko, gak manut. Wis niki ngeten niki kula tak niati manut karo jenengan. Oh ngono. Ya wis tak ampuni ngono. Ternyata ngoten nggih. Makane penting nggih ditengene kitab-kitab fikih niku ketika kula lan panjenengan niki menghadiri panggilannya Allah nggih, salat, berbuat baik niku dengan sari cepet-cepet aja leren rokokan, tentat. Nah, niki enggak ada kaya ora ada motivasinya karo semu mlayu ngono. Niki Gusti Allah seneng sing ngoten niku. Jadi Gusti Allah niku seneng nek ana hambane niku di dalam kebaikan cepet, aja leret. Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin. Gusti nggih leres kiai-kiai ustaz nggih sampun macake ayat nggih pun dakwah tapi ghalabat alaina shiqwatuna nggih. Nafsu saya niki wis ngalahke kula. Sifat cilakane kula niki ngalahke kula wa kunna qauman dhalin. Kula niki termasuk golongane wong sing berbuat sesat. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Gusti ya Allah kula nyuwun ngapunten Gusti mugi panjenengan ngedalaken kula saking neraka mriki. Dijawab karo Allah qala sa'u fiha wa la tukallimun. Qala sa'u niki hada jawabu minallah idza sa'alu khuruj minan nar wa raj'atu ikhsa'u natepo sira fiha ing dalem neraka. Ai imkasu fiha saghirina muhaninina. Ora iso, tetep kowe nang gone neraka. Wala tukalimun, aja cerewet, kakean ngomong. Nah, asli ngoten. Jadi nek sing kula critake teng ngene kitab Khilyatul Auliya niku kan termasuk tiyange mboten ngono kan, mboten bantah. Ya, nek cara santri atau murid niku ditakzir karo ustate niku nek demenakno niku biasanya malah disakeni wis gak situ wis. Tapi nek ditakzir kon ngaji, hawane kudu murang wae mah diblesno sisan, kapokno sisan. Tapi nek mpun nggih manut kowe ngurus sekolah nggih. Akhire kiyaine wis rampung wis kono lek turu gak situ. Tapi nek ditakzir kok ketok ora nyenengno, wah iki dipetelno sisan. Wala tukallimun aja kakean ngomong. Innahu kana fariqum min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Ay fayukhbiruhum minhum fi da'ahim ay wa tadarruihim. Ada sebagian hambane Allah fariqum golongan dari hambane Allah ini yang selalu berdoa Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Niki donga tinggo donga panjenengan sedaya Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Donga niki sing kathah maca ayat ini doa agar kita diselamatkan Allah dari panasnya api neraka. Khususnya di sepertiga malam bangun nggih. Di sepertiga malam bangun ndonga Rabbana amanna do Gusti kula iman dhateng panjenengan. Faghfir lana muga panjenengan ngapura dhateng kita. Warhamna welasi kita Gusti wa anta khairur rahimin. Panjenengan punika zat kang paling welas. Jadi ketika di sepertiga malam kita sudah bangun dan mengakui kepada Allah bahwa hanya ridho Allah yang terpenting dalam kehidupan kita, hanya ridho Allah yang kita cari, maka secara psikologis, secara mental jiwa kita niki lebih siap menghadapi kenyataan di pagi hari. Nek mboten percaya buktekne. Nek jenengan bengi niki wis qiyamul lail, wis pasrah, jenengan pasrahkan hidup dan matine panjenengan dhateng Allah. Mangke di saat pagi hari mungkin nang kantor banyak hal yang membuat Anda kecewa, untuk musibah. Niku jenengan mentalnya lebih siap. Sebab apa? Ndek bengi wis pasrahno kok. Dadi wis tenang, wis mantep. Cara wong latihan silat tuh wis ora sensitif. Wis dinggo push up, dinggo lari, jadi perute wis hilang rasa sensitifnya, dipukul wis ora apa-apa, sikile dikira lari-lari, kesepak ora apa-apa karena sudah siap. Begitu juga
ketika kita bangun di sepertiga malam, hati kita lebih siap. Wes dipasang, wes mati uripe kula urusane jenengan Gusti, kula nyuwun ngapunten. Ketika di pagi hari, siang hari banyak masalah yang kita hadapi, kita lebih rileks, lebih tenang karena wes dipersiapkan. Nah, mengatakan niki sampun nggih. Napa sih? Masih ya? Masih. Fatakhadnahum sihriyan hatta ansaukum dzikri wa kuntum minhum tadhakun. Jadi orang-orang sing tenggene neraka niki dihinakan oleh Allah. Fatakhadtumuhum sihriyan ay fayubiru minhum fidahim iyaya wa tadurihim hatta ansaukum dzikri. Hatta ansaukum dzikri, kalian ini melupakan ya, orang-orang pendosa ini melupakan zikri, iling kepada Allah. Wa kuntum minhum tadhakum, dan kalian orang-orang kafir nek ketemu karo wong sing iman niku dadi geguyu, dadi ece. Lah wong kok ketinggalan zaman. Cah nom kok ngono. Cah nom kok nang pondok ora macem. So embir ngeten niki genti diwalek karo pangeran, nek nang neraka ya ditertawakan, diinake. Makanya tidak ada satu perbuatan yang tidak dibales karo pangeran, mesti diwales nggih. Di ayat kemarin kan diterangkan Gusti Allah niku ngundang-undang sapa manusa sing nang donya isih duwe hubungan hakul adam sing belum terselesaikan, kene maju langsung diselesaikan. Maka berbondong-bondong ana wong sing utange durung nyaur, ana wong sing pernah ndolimi, pernah ngepruki ning durung njaluk ngapura. Iku diadili kabeh karo Allah. Inni jazaituhumul yauma bima sabaru annahum humul faizun. Ai ala adakum lahum wastazaukum bihim. Wahai orang-orang yang beriman, karena kalian telah tetap sabar dengan perilaku orang-orang kafir yang telah menertawakan kalian tetap sabar, maka ini adalah balasan bagi kalian. Innahum humul faizun ai ja'alathum al faizun bisa'adah wa salamah wal jannah wan najati minan nar. Saiki kowe tak selametno saka neraka, saiki kowe tak kei kehidupan sing bejo dan kalian mendapat surga. Alhamdulillah, Allahumma amin. Gini wow. Jadi yang menjadikan mental para aulia, orang-orang beriman ini menjadi kuat karena pikirannya sesimpel itu. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu. Udah. Jadi dia itu mikir sesuk paling aku wis mati, sesuk paling wis kembali ke Allah. Maka hinaan, cercaan orang-orang kafir itu tidak ngefek ya. Tidak membuat hati mereka menjadi sedih karena pikirannya Allah bareng sesuk ya wis kembali kepada Allah. Nggo apa aku dek nemen-nemen mikir ngono iku. Mendingan mikir ke kehidupanku di masa depan. Sampun apa dhewe, Pak? Sampai sampun nggih. Demikian kajian kita pada malam hari ini sampai ayat 111. Untuk besok 112. Sekarang kita buka sesi tanya jawab. Monggo jika ada yang ditanyakan, kaula persilahkan. Nggih, monggo. Nggih. Tiga. Berarti yang lain masuk neraka semua. Nah, betul. Itu kafir enggak? Ya, betul. Jadi begini, tentang ayat hadis bahwa nanti umat Islam akan terpecah menjadi 73 dan yang satu selamat. Ini keterangannya begini, ada dua versi. Versi yang masyhur, ya, masyhur itu populer lah. Ulama-ulama itu mengatakan ahlu sunnah itu kan bukan atas nama satu golongan merah, kuning, hijau, tidak. Ya siapapun mereka, golongan apapun mereka, yang mereka berpegang kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Sekalipun ijma itu kan konsensus ulama, kesepakatan ulama. Tapi kesepakatan ulama itu juga berdasarkan Al-Quran dan Sunnah. Terus kias
Kias itu apa? Kias itu ya metode analog para ulama ya, di dalam memahami hukum yang hukum furu ya, hukum-hukum yang bersifat cabang yang belum ditemukan hukumnya, terus ulama berkumpul membahasnya ya, terus memberikan hukum tarjih berarti sing bener sing iki. Itu namanya kan kias. Lah metode kias sekalipun juga menggunakan landasan Al-Qur'an dan As-Sunnah. Berarti nek diglobalkan ya Al-Qur'an dan Sunnah. Ijma dan kias ini juga mengekor kepada Al-Qur'an dan Sunnah. Siapapun mereka yang mereka itu berpegang pada Al-Qur'an, As-Sunnah dan mengikuti para sahabat ya, tidak mengkafirkan salah satu pun dari sahabat, itu berarti ahlul jannah. Sebagian itu. Satu itu berarti satu itu banyak gitu. Terus juga ada pendapat yang menggunakan pemahaman berbeda mahum mukhalafah. Jangan-jangan yang satu yang di neraka, yang lainnya di surga. Ada yang seperti itu, nih. Karena juga pemahaman itu kan menggunakan metode yang berbeda-beda. Nek mafhum mantuk, pemahaman secara tegak lurus ya begitu. Yang lainnya di surga, yang lainnya di neraka, yang satu di surga. Tapi menggunakan metode mafhum mukhalafah, berarti dibalik, yang satu di neraka, yang lainnya di surga. Ya, ini intinya dua pendapat ini bisa disatukan siapapun golongannya, apapun mereka. Kalau mereka berpegang kepada Al-Qur'an dan As-Sunnah, ya juga Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi bukan berarti golongan ini saja, tidak. Terus juga mereka menyepakati, makanya ada ciri-ciri Ahlussunnah itu kan diantaranya itu menerima Al-Qur'an dan As-Sunnah. Terus yang kedua itu mengakui semua sahabat itu semuanya orang mukmin dan masuk surga. Karena orang Syiah itu kan membeda-bedakan sahabat. Wong Syiah itu sing sahabat sing di ACC mereka ali, liyane neraka. Khususnya Umar ki neraka. Itu. Demikian. Monggo ada yang lain. Nggih, monggo. Ijtihad. Cara nambah ijtihad itu pengertiannya apa? Nggih. Ijtihad itu penggalian hukum. Penggalian hukum misalkan ada hukum. Kados sekarang niku kan banyak sekali masalah furu. Kados jual beli online, nggih. Pulsa. Lha iku leng hukume pripun? Kan jual beli syaratnya kan harus jelas, nggih. Barangnya ketok melok-melok konkret dibuka, oh iki. Lah nek pulsa kan enggak ketok. Iki. Barangnya ra ketok, rupanya abang apa ijo. Tapi ada manfaatnya. Nyatane nek ana pulsane digo nelpon ya iso, nek ora ana pulsane ra iso. Berarti kan hal yang seperti ini namanya ijtihad, hukumnya bagaimana? Ini yang berhak untuk ijtihad itu ya orang-orang yang mempunyai kompetensi, ya, punya ilmu, orang geran-geran. Maka wajib wong awam, kita sebagai orang awam kan sudah ada di Muhammadiyah ada Masjid Tarjih, Nahdlatul Ulama ada Lajnah LBM dan lain sebagainya. Kita mengikuti di sana. Mereka sing orang-orang pinter niki sing wis masake lah. Kita dimasakno iki lho sing wis mateng, siap saji, begitu saja. Jadi ijtihad istimbat itu penggalian hukum. Meneliti hukum ini hukumnya piye? Karena semakin berkembangnya waktu, itu permasalahan semakin banyak yang tidak ditemukan di dalam masa Rasulullah. Demikian. Monggo yang lain. Okay. Itu yang masalah Al-Sunnah tadi kan melahirkan banyak organisasi. Yeah. Itu ada kelompok yang istilahnya akan melawan Dajjal. Oh, Dajjal. Ya, kalau Dajjal itu nanti pembahasannya perkara lain. Jadi kelompok yang melawan Dajjal itu ya nanti nek Dajjal harus keluar, ya. Nah, sebelumnya kan Imam Mahdi keluar dulu, terus Dajjal keluar, terus Nabi Isa turun dari langit di menara Masjid Damaskus. Nanti orang-orang yang beriman, ya semuanya orang beriman pada waktu itu bersatu padu di bawah satu komando, yaitu komando Nabi Isa dan Imam Mahdi. Mereka akan bersama-sama. Jadi nek wis ngoten niku wis malah cara kasarane bersatu semua. Tinggal terlihat mana mukmin, mana kafir, mana munafik. Wong kafir, wong munafik itu mesti melu barisane Dajjal nggih. Karena Dajjal itu kan kepenak, dilulu pangeran. Langit dikon udan iso udan nggih. Wong sing wis mati diceluk Dajjal moro dan lain sebagainya. Maka orang yang imannya tipis itu akan mengikuti dan
ada hadis juga menerangkan pengikut Dajjal itu rata-rata ngapunten nih para kaum Hawa. Karena wong itu gampang sekali untuk napa niku diprovokasi lah maksudnya. Diprovokasi terpengaruh itu mudah sekali. Ngoten. Yang lain? Nggih, monggo. Itu masuk bab jinayat. Bab jinayat itu bab hukuman. Ada 3 poin. Poin pertama bahwa yang mempunyai kewajiban untuk menegakkan jinayat hukuman itu adalah para amir, para pimpinan. Jadi kita sebagai rakyat biasa tidak dibebani kewajiban untuk itu. Masalah sebenarnya ditakoni ya mereka kan, bukan kita. Kita kan rakyat. Itu poin pertama. Poin kedua, para ulama setelah salafus saleh niku sangat ngati-ngati di dalam masalah jinayat. Karena ini kaitannya hukuman. Jadi maka muncul keterangan pena ulama ini lebih tajam daripada pedang pejuang. Sebab apa? Keputusan ulama ini bisa menghakimi semuanya. Maka ulama pasca salafus saleh niku lebih cenderung menghindari masalah jinayat ini, cenderung ngomong sing rodok guyon, sing nyantai-nyantai karena bahaya. Sebabnya apa? Nek di masa Kanjeng Nabi itu jelas nggih. Nabi masih ada. Sing bener mesti Kanjeng Nabi, sing salah mesti Abu Jahal nggih. Nek zaman sakniki niku zaman yang penuh dengan kepentingan nggih. Nggih. Misalkan wong tua karo anak nggih, wong tua karo anak ada masalah. Mungkin secara normatif orang-orang akan berpihak kepada orang tua, anak disalahno. Padahal secara syariat bisa saja anak sing bener, nggih, bisa saja anak sing bener. Makanya untuk urusan-urusan yang berkaitan jinayat ini, ulama-ulama ini lebih cenderung menghindari, nggih. Karena apa? Ya niku wau. Nek zamane Kanjeng Nabi niku jelas, isi ana Kanjeng Nabi mesti benere, musuhe Abu Jahal mesti salahe. Nah, contohnya kalau kita di dalam masalah zina kan, wong iso dihukumi zina niku kan nek wis satu benar-benar konkret ana buktine niku 4 nggih. Saksine niku 4 dan melihat A sampai Z. Lagi piye le buktine carane nggih. Melihat permulaan sampai akhiran nggih. Bahkan nuwun sewu nggih, mungkin sedikit rada jorok nggih. Tenggene kitab fikih niku ngerti masuk dan keluarnya niku harus ngerti maksudnya ngoten nggih. Kan angel dibuktikan. Kecuali nek wonge ngaku. Nek ngaku dhewe lah itu bisa dihukumi. Nah, untuk membuktikan ini kan, maka ketika hukum yang berbau hukuman ini pasti akan syarat dengan kepentingan. Contoh ngeten, dengan tak paringi contoh. Zaman biyen mungkar-mungkare PKI, niki banyak juga mengambing hitamkan wong sing ora seneng karo Syiah darani PKI. Ngene apa betul? Nah, jadi itu. Maka sing urusan-urusan sing ngeten iki ya seharusnya ini adalah kewajiban para qadhi, para penguasa hakim, dan kita sebagai rakyat tidak mempunyai tanggung jawab untuk itu. Sebenarnya gak ditakoni. Kula panjenengan niku sing dihisab iku keluarga, ilmu nggih. Takoki hartamu apa mbok nggih apa? Lah Gusti, kula mboten patek duwe duit, duwene nggih niki lolos. Lah ngilmu nggih ra patek duwe Gusti. Penak berarti wis selesai. Nah, nek para pimpinan, para pembesar-pembesar akeh iki rakyatku wis menerapno hukum Allah apa wah banyak sekali. Nah, kita ya Ahlussunnah, ciri-ciri Ahlussunnah itu nggih nolak napa niku sing berbau pemberontakan. Niku ciri-ciri Ahlussunnah. Makanya sepanjang sejarah Ahlussunnah niku jarang sekali
memberontak kepada pemerintah itu tidak pernah. Karena itu akan menimbulkan mafsadah yang lebih besar. Demikian. Ada yang lain? Nggih. Nggih. Nek mau dirojam berarti dia sudah diampuni. Contohnya ngeten iki di zaman Kanjeng Nabi. Ada seorang wanita yang datang kepada Kanjeng Nabi ngaku telah berbuat zina. Terus Nabi wis kowe mulai sik engko nek wis melahirkan ngurene neh. Barang wis melahirkan takoni anakmu ijeh nyusu apa ora? Tesih mulai sik openi sik sampai anakmu disapeh. Barang wis disapeh akhirnya dirojam kan. Nek hukuman zina iku nek kanggo wong sing isih enom niku dicambuk nggih. Cambuk, nek kanggo wong sing wis dibojo niku dilempar batu sampai meninggal dunia. Akhirnya meninggal dunia. Setelah meninggal dunia Kanjeng Nabi kan nyolati. Nah sahabat takok Kanjeng Nabi, napa jenengan kok nyolati wong sing berbuat zina? Dijawab karo Kanjeng Nabi, sak api-apike wong iku ndak sing gelem berbuat dan bertanggung jawab. Adakah yang lebih baik dari perempuan ini? Dia mau mengaku. Nek wis disiksa ngene sok ben berarti nang akhirat ora disiksa. Lah nek nang donyane karena bukan negara Islam tidak ada hukuman seperti itu. Sok ben ngono luweh lara. Wature luweh gede, ora ana sing nulungi nggih. Nek nang kene kan mungkin ana kaya ngene Aceh misalkan saya melihat Aceh ini kan bar dicambuk tapi kan sandingnya ana medis. Aceh niku berarti wis disiapkan tenaga medis. Nek bar dicambuk atau diobati. Nah, nek neraka sapa sing ape ngobati, sapa sing ape nyakeni. Ya, maka di antara napa niku esensi dari hukuman itu taubih. Taubih niki mriki niku artine melehno. Sombe nang neraka niku termasuk niku diweleh-welehno, disiar-siarno. Nah, jadi diweleh-welehno didondelok wong sak donya. Jadi luwih isin. Begitu. Monggo. Ampun apa tesih? Mangke tesih. Nggih, monggo. Nggih. Jadi tip bagaimana kita agar bisa lebih bersyukur, murah senyum dan bahagia. Pertama qiyamul lail. Jadi dengan kita bangun qiyamul lail, kita berdoa kepada Allah, kita berdoa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salat saya, ibadah saya, hidup saya, mati saya hanya milik Allah. Saya hidup hanya mencari ridho Allah. Kemudian nanti di pagi hari nggih, nek nang nggone malam harine niki wis awak dhewe wis pasrah, apapun yang terjadi di pagi hari ini kita akan lebih siap. Suatu saat kita kehilangan hal yang kita cintai, kita akan lebih siap. Wis ora apa-apa bengi aku wis pasrah karo pangeran. Iki mau kita kehilangan ini, kita dikecewakan si A, kita mendapatkan musibah ini. Insya Allah kita akan lebih siap. Karena apa? Di sepertiga malam tadi kita sudah wis ngomong karo Allah, wis bermunajat, ya Allah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika wa ala taatika. Jadi kita wis pasrahkan. Terus yang kedua niku wau nggih, tips dari para ulama nggih, bagaimana manajemen kolbu itu penting nggih. Menata hati agar selalu bersyukur, di antaranya ngoten niku wau. Kados ngendikane Sayyidina Ali, gambaran orang yang zuhud itu bukan berarti orang yang tidak bekerja, tidak, tapi orang zuhud itu adalah orang yang memegang dunia hanya di telapak tangannya dan tidak masuk ke dalam hatinya. Maka apapun yang terjadi dengan dunia itu tidak akan mampu menggoyahkan hatinya. Terus poin yang ketiga gini, wow, ulama niku sederhana ya. Beribadah ini ngeten iki salat
dia mempunyai keyakinan Allah paling sesuk aku wis ora ono. Jadi ketika nanti mempunyai masalah, nanti kita akan kehilangan sesuatu yang berharga bagi kita akan lebih siap Allah serapopo engko nek wis mati ndak wis ora digowo. Jadi ini membuat hati kita lebih siap. Intinya itu hati. Ala innal fil jasad mudghah. Bagaimana pentingnya kita memanajemen hati. Pinter-pinter kita bersyukur. Kita harus yakini poin yang terakhir, kita yakini apapun musibah yang terjadi pada hidup kita masih lebih banyak kenikmatan Allah, nikmat Allah yang diberikan kepada kita sejak lahir sampai detik ini. Demikian, semoga bermanfaat. Waktunya sudah habis. Semoga bisa kita lanjutkan di Jumat yang akan datang. Kita akhiri semua dengan kifaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.